Lagyan kita tita nito. Basta relax din. Okay. Sige lang. Okay. Aray! Ito pa tita. Lambot lang ulit. Grabe. Grabe ang lago. Parang nabalit na leg ko. Grabe ang rago mo, no? Ito lang. Ito pa. Yan lang. Sige lang. Yun! Meron pa talaga. Kapit ka dito, tita. Sige lang. Holding hands mo lang. Yung kukonte. Yan. Okay. Yung tita, pamewang ka. Pamewang dito. Yan. Tulak ko to tita, labanan mo ha. Balik mo siya. Laban ka, laban. Pag ganito, pabalik. Laban, laban. Dito. Yan, sige. Pag ganito. Sige lang. Parang labanan mo ang ganun. Itulak ko to, tapos labanan mo, pabalik ka. Pag ganun. Yan, sige pa. Lakasan mo. Sige, pag ganito. Yan. Sige, laban tayo, laban. Yan, sige pa. Tigasan mo. Tigasan mo. Laban. Pag ganito ka, tita. Sige, yan. Kabila. Lakas. Oh, yun. Isa pa. Lakas din to, lakas. Sige. Lakas pa lang. Yun. Uta. Hindi, lagay mo na. Pwede na yan. Okay lang yan. Okay. O, higa ka, tita, dito. Higa. Tihaya. Yan. Hoy, dahan-dahan. Okay lang? Ito muna ako sa kamay. Basta relax lang. Yun. Lambot lang siko. Ito tita. Lambot lang. Konti pa. Okay. Okay. Yan. Bagsak mo ng balikat, tita. Relax ang balikat. Relax lang. Inhale ka, tita. Aray! Pa. Okay. Nagulat. Isa pa, tita. Relax lang. Lambot lang. Okay. Lambot. Okay. Yan, tita. Yan. Yan. Lambutan mo lang, tita. Lambutan mo lang to. Inhale ka lang. Exhale. Yun. Maruset. Okay, tita. Ito na. Relax mo lang, tita. Sige, isa lang muna. Isa lang. Yan. Relax lang. Yan. Ganyan lang. Lambutan mo lang to, tita. Yan. Relax lang. Konti pa, tita. Konti pa. Isa pa. Okay. Relax lang to, tita. Lambot lang, tuhod. Yan, ganyan lang, ha. Isa pa, lambot. Ito, matigas. Lambot. Yan, lambot lang. Yan. Okay. Ito rin. Lambot lang, lambot. Ganun lang. Lambot. Yan, ganyan lang. Lambot lang. Oh, di ba? Sandali lang pag malambot. Ganun pala yun. Oo, taas ulo. Yan. Ito rin, tita. Dito ka kakapit. Dito lang, sige kakapit. Yan, dyan lang. Dito lang, yan. Okay. Hiramin ko itong liig. Sige, tita. Relax mo lang. Inhale ka lang. Isa pa. Yun. Isa pa. Isa pa. Okay. Okay. Aroy. Isa pa. Kabila din. Parang hindi mo ito ginawa sa akin tapat to. Kasi wala tayong lamesa doon. Walang higaan. Isa pa.
Isa pa. Okay. Isa pa. Okay. Wala na masyado. Sarap na masakit. Opo. Sige lang. Lambot lang ulit. Hop, konti pa. Relax lang. Lambutan mo lang to. Lambot, lambot. Bagsak. Yun! Sa Isa pa. Lambot. Yun. Isa pa. Okay. Konti pa. Relax, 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 relax. Inhale lang. Lambutan mo lang ito, wag galawin. Yan. Yun. Isa pa. Okay. Isa pa. Oh, konti pa. Hinga lang. Okay. Balaktutin ko lang ito. Sige, isa lang muna. Okay. Okay. Tagilid ka, tita. Harap ka sa akin. Yan. Parang ihiga kita, tita, dyan, ah. Okay. Kapit. Kapit konti to. Pwede, kapit dito sa akin, sa akin. Yan. Tagilid ka. Yan. Yan, dito. Pang model. Oh, relax mo lang likod, tita. Relax lang ito. Yan. Isa pa. Relax pa. Isa pa. Relax. Inhale. Exhale. Isa pa. Isa pa. Konti pa. Okay, isa pa. Last. Okay. Kabila. Yan. Sige lang. Tagilid kita. Yan. Okay. Kapit dito. Kamay. Yan. Tapos lapit lang itong puwet. Yan. Okay na. Baliktad. Straight. Yan. Yan lang, tita. Yan. Kapit lang dyan. Relax lang. Okay. Relax. Okay. Isa pa. Yun. Isa pa. Isa pa. Yun. Isa pa. Relax. Relax. Okay. Ganun ba pala yun? Wait lang. Palit tayo, tita. Yan. Tapos taas mo tong ano. Yan. Isa pa. Ito rin. Ikaperto parang ginawa mo, mga pan lang yun. Oo, basic lang yun. Palagotok-lagotok lang ng mga liig-liig nyo. Tita, hawak lang ako dito konti. Basta relax lang. Yan. Bagsak yung ulo sa kamay ko. Yan. Tapos relax. Yan. Parang natutulog lang. Inhale ka lang, tita. Exhale. 1, 2. Yun! Tasan, nabanat ng mga kaugatan ko. Sige lang. Taas ito ulit. Ito. Isa. Yan. Pero malakas pa kayo eh. Ha? Malakas pa kayo. Oo. 68. Oo nga. Oo. Okay. Grabe pa magmotor ng ano, bilis magmotor eh. Opo, sige po, upo na po kayo. Ay, salamat. Sige. Okay yan, sige, harap. Okay na? Okay. Okay, thank you po. Thank Sabor, you, sabor. Thank you, sarap. Oh, Tarasan.